Horas. Say Tuhanima na madongan hita sa luhuna, di dia pehita maringanan. Oma barita nauli ni Jesus Kristus, mangihuton na badia Lukas. Dunggog aka ari pangyasan, na sida mangihuton pati ni si Musa, dibuan si Maria doho si Jose ma Jesus poso-posoy, tuhuta Jerusalem, pasahaton ibana tu Tuhani. Asadung dipasidung na sida saluhu nai, hombar tu na pinatikon ni Tuhani. Mula mana sida tu Galilea, tu Nazaret, huta na siday. Yada danaki lamagudang do, lamargugo huhut marroha si tutu. Laos didongani asini rohani debata ibana. Songonima barita nauli na pinatolhas tuhita sadaryon. Jumulo ma dohonokku. Selamat Natal ma dihita saluhuna. Akadungan na hinahulungan. Takas tabuto, ia ipolani na mga rehon Natal, imatubu sada poso-poso siyan ripe na daulat. Turi-turian taringot tuha tutubo ni Jesuson, dang boy lipe siyan hadirion ni si Maria, dohot si Joseph. Hahomyon Natal, ima hahomyon na solot, dituri-turian ni si Maria dohot si Joseph. Imahabadiaon ni sada na masaripe, jala ido na taryaho sa daryon, arirea ripe na daulat. Maria, Joseph, imasada ripe na marhadaulaton, nasuolo majua hata ni dibata. Natoktong uduk di ruhut-ruhut ni paradaton ni Jahudi, nang ruhut-ruhut ni parpuryaon, nang parugamaon. Akadungan na hinahulungan, hata ni debata nang tolhas tabiginakin. Gabe suludo tutui di nagolap, jala tukot di naladit. Arga jala badia do hita di bait Tuhani. Ala di pakulingi huhut dieta-eta hita laho mangarimang-rimangi huhut mangulahon tonana. Adong do dua na perlu tarimang-rimangi uhut taulahon hombar turipeta manang pungwata. Na parjulo hita perlu marsiajar turipe ni si Maria doho Joseph. Ia gobaran ni ripe na badiyai tolhas do dipasaha di hita di bagasan ede na mado. Usi palua Kristusi nang tu Maria inai do tu Joseph amai puji-pujian boloni ore penasonang sangat nang badia sailo asau mangoluma rapon Jesus nang Mariai nang Joseph pangondiani. Akadungan na hinahulungan, siyan edeon di pabotoho tuhita, ia gombaran ripe ni Jesus Maria doho Joseph, targuar do songon ripe na sonang, ripe na sangap, jala ripe na badia. Puasa dia alana.
Alus na mangihuton barita nauli sa daryon. Ima hinorhon ni hauduhon ripe si Maria doho Joseph tu debata. Gabi manupuhon si palua na mapuwan hadawlaton. Pagkorhon ni hadawlaton ni ripe na dawlaton. Debata miyan di keluargaon. Debata maringanan di rumah tanggana. Haguguon ni debata songgop di rumah tangga na sida. Patar may tutu siyan hadirion ni si Maria doho Joseph. Maria ima sahala ina nauduk tu debata na pinasahat ni surusuruan Gabriel. Joseph ima sahala ama nauduk di hata ni debata. Setia madongani si Maria nang pedibagasan hasusaan naiko manaw udad doho obun natung masay ngali mardalapat tuinganan si duluan na. Napaduahon dihalomohon jala di jalo Tuhani domuse asaripet tape ikon manian targuar gabe ripe na sonang ripe na sangap jala ripe na badia. Songod dia may asaboy tupa dihita. Alus na ima ikon uduk hita tuhata ni debata. Sere marroha girgir maparrohahon rumah tanggat tadi bagas salas ni roha. Jala setia hita dia kapadan manang jaji hanguluan. Ido alana asa tahirim tuhut martangiak kita anggiat ripe na badiay toktong majaga ripe tabe. Atong say marbugo matutuhita mangido pangurupion siyan ripe na daulati. Asalambarani hita mangihuton jala manguluti panguloiyon dohot hauduhon di hata ni debata. Akadungan na hinaholongan. Naing mauduk dia ka ulaon hadingganon ripeta. Rade marturi-turian, rade marsisukunan, jala rade mangulahon narikot dirut matanggata. Marsia mina-mina songolapat ni gaol, marsi tukol-tukolan songon sugat di robean, rak manipung tutoro, rak mangakat tubijang. Ingot matutuhita di poda ni Apostel Paulus na madok. Soluko kamuma para si rohao si tutu. Habasaron haserepon labok do labas ni roha. Masiolowan mahamusian biar ni roha muna mida Kristus. Dioloya kaparopuan mabawana songon pangului di Tuhan. Hamu akabawa haholongi hamu ma pardihuta muna be. Songon Kristus na makaholongi huriyay. Akadungan na hinahulongan, tohodon yan, dangadong ripe manang rumah tangga na mulus pardalanan na. Sayadong doro akatan tangan. Alay sada narikot di hapor seota na madok. Debata doktong madongani hita. Immanuel. Debata na dikicangi matutu madongani saluhut biluk-biluk ni ripeta. Amin. Horas. Selamat Natal ma dihita saluhuna.